Vaata, Jumal on mu päste. Ma olen julge ega karda, sest Issand Jumal on mu tugevus ja kiituslaul. Ja tema oli mu päästja. Kirjutab Jesaja 12. peatükis 2. salmis. Heebreakirja autor kirjutab 4. peatükis, et meil nüüd on suur ülempreester Jeesus, Jumala poeg, kes on läbinud taevad, siis hoidkem kinni usust, mida me tunnistame. Sest meil pole niisugune ülempreester, kes ei suuda kaasa tunda meie nõrkustele, vaid selline, kes on olnud kõigiti kiusatud nii nagu meie ja siiski ilma patuta. Läki siis julgusega armu aujärje ette, et me halastust saaksime ja armu abiks leiaksime parajal ajal. Tänane adventikalendri märksõna on kiriku kaugele inimesele ja võib-olla isegi kristlastele endile veidi võõras, sest see tuleb juutide jumala teenistuse korrast. Sama nimega ametid on küll ka katolikus, luterlikus ja õigeusu kirikus täna. Ülempreestri ameti seadis Jumal pärast Iisraeli rahva Egiptuses lahkumist. Preestrid olid Leevi soost Aaroni järeltulijad. Ja preestrite seast tulid ülempreestrid. Nad olid kõrgeimad vaimulikud juhid. Ja üks, mida ei saanud keegi teine teha kui ülempreestrid, oli kord aastas juutide usupuhastuspühal Yom Kippuril siseneda templi kõige pühamasse paika, et vahendada lepitust inimeste pattude ja Jumala vahel. Kui heebreakirja autor nimetab Jeesust ülempreestriks, siis just seda rolli silmas pidades. Jeesus läks oma ristisurmaga ükskord kõige pühamasse paika, Jumala palge ette, ja lepitas inimkonna patu süü Jumala ees. Piibel ütleb, et ta tegi seda ükskord, mitte nagu maised ülempreestrid, kes pidid ikka ja jälle sikkuda ja tallade verega minema lepitust otsima. Vaid Jeesus tegi seda ühe korra ja selle mõju on igavene. Meie patud on lepitatud. Ühe suure erinevusena toob heebreakirja autor esile ka selle, et kui maine ülempreester ei pruugi mõista sind ja sinu lugu, siis Jeesus mõistab. Ta teab, kus sa oled. Ta teab, mida sa tunned, ja tal on mõistmine ning kaastunne. Sellepärast kutsub kirja autor minema julgusega Jumala ette. Ära põgene, kui midagi on tulnud sinu ja Jumala vahele, jookse tema ette, julgusega. Arm ei ole lõputu, aga praegu on paras aeg. Praegu on aeg, et saada armu ja abi. Jeesus on läbinud taevat, ta on loobunud taeva aust ja andnud ennast selle maailma kurjuse meelevalda, et meie võiksime täna julgusega joosta isa armutrooni ette ja leida armu parajal ajal. Kristus Jeesus, sina oled suur ülempreester. Sa oled läinud meie ees ja avanud meile tee, mida järgida. Sa oled meie ülempreester ja me saame siseneda isa palge ette julgusega. Ma tahan tulla, just nüüd, oma võitude ja kaotustega. Võta vastu mu kahetsus, võta vastu mu tänu.